You have prayed? Do you feel like you have prayed? Hallelujah. In First John chapter number 4, verse number 17, the Bible says, "Love has been perfected amongst us in this, that we may have boldness in the day of judgment. Because as he is, so we are in this world." Let me repeat again. Love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the judgment, in the day of judgment. Because as he is, so we are in this world. There is no fear. This is verse number 18. Give me volume there. There is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves torment. But he who fears has not been made perfect in love. We love him because he first loved us. Please read for me ngesiZulu from verse number 17. Ngalokho uthando luphelelisiwe kithi ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahlulelwa. Please look at your neighbor, uthi uthando lwakhe luphelelisiwe kithi. In the previous verse, bazalwane, uthi, "And we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God and God in him." So in verse number 17 then he says uthando lwakhe luphelelisiwe kithi. Hallelujah. Uma ubona sizohlangana ndawonye ingoba uthando lwakhe, ngicela ubuke seduze kwakhe umtshethana uthando lwakhe luphelelisiwe kimi. Ngicela uphinde utshele omunye ongaka right ukuthi uthando lwakhe luphelelisiwe kimi. In maturity, niyakhumbula Sunday, bazalwane, ngathi we must grow in maturity, because if you are not matured, you will never manifest glory. Amen. In maturity, we do no longer come to God because we fear something. In maturity, we do no longer come for prayer because we are in torment. In maturity, we come because uthando lwakhe lunjani, bazalwane? Come on, somebody speak to me in this house. Uthando lwakhe lunjani? Ngicela utshele oseduze osemva kwakho manje rather uthi uthando lwakhe luphelelisiwe kimi. We do no longer have a fellowship with God because kunezinto esizifuna kuye. Yingakho, bazalwane, noma singatholanga lutho, hayi bazalwane bami, we still love him ngoba uthando lwakhe luphelelisiwe kithi. Noma ngabe asitholanga nto ephathwa ngesandla, akusishintshi ekumthandeni, akusisusi ekumthandeni ngoba uthando lwakhe luphelelisiwe kithi. In maturity, you learn to love God because he is love. Without him, you don't have love. Kusho ukuthi uma ungamthandi uNkulunkulu owuthando, kwawena unalo uthando. In maturity, you remember Sunday I said come up here because there is a place called maturity. Look at your neighbor and tell them there is a place called maturity. Oh, glory to Jesus. In a place called maturity, we don't come for prayer because we feel like praying. In a place called maturity, uhudula umzimba wakho ungavumi ukuza kwi-Thursday prayer. Bangaka abake bezwe njengami ukuthi ngathi khonto wrong mangingayi? Oh bazalwane bami, angazi nina, kodwa ukuyizwe lento ukuthi usuplanile ukuthi angiyi, ube nama excuses onke okungayi. Uwaplane futhi ama excuse. In fact, yonke into nje uvela ubone ukuthi no, ngizoba naso isikhathi sokwenza u1 no2 no3. Kuthi mazithi 6 uthi hayi, ngcono ngifike late. Uthi ngcono noma ngafika late kunokungayi, ngoba uthando lwakhe uma seliphelelisiwe kuwe, you don't need someone to remind you ukuthi asambe siyohlangana naye. I always say in this house and emphasize in this house ukuthi when we come in gatherings of our meetings, it's our appointment with our dad. So in majority, no one reminds you of the appointment. Oh bazalwane, uyibona uvala ikhompyutha, uyibona uvala ilaptop, uthi ngizobuye ngiyiqedele le assignment, ngoba manje uthando lwakhe, oh bazalwane, lunjani? Luphelelisiwe kithi. Oh haleluya. Uma uthando lukaNkulunkulu seliphelelisiwe kuwe, awusidingi isizathu sokuyohlangana naye. You go to a meeting because you just love him. Sometimes you go, you don't even know ukuthi uzothini kuyena. Angazi bazalwane ukuthi kuyifikelwe yini izikhathi la ungazothini kuNkulunkulu khona. Makuthiwa uvula umlomo uthandaze, uze ukuthi angazi ngizothini kuye, kodwa ngoba uthando luphelelisiwe, uqala uvula umlomo wakho uthi, "Baba, egameni likaJesu." Uthi usathi usho njalo, uMoya oNgcwele akulekelele ngamazwi. Uthi uyaqhubeka, uMoya oNgcwele akule. Bazalwane, siqala ukuthandaza sisenyameni, siqala ukuthandaza ingqondo yethu isebenza kodwa ingenawo amagama. Ingakho uma ungasusilalela masaqala ukuthandaza, nento esisho ngathi ayinayo isense, ngoba siqala sizidonsa. Kodwa ngoba uthando lwakhe luphelelisiwe kithi, the more we continue, the more we dig deeper. The more we continue, the more we dig deeper. Hallelujah. Let's continue with the verse. I want to show you that there is a place called maturity where you manifest the glory of God. Ngalokho uthando luphelelisiwe kithi ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahlulelwa, ngokuba njengalokhu enjalo yena, sinjalo nathi kulelizwe. Njengalokhu enjalo yena, ingelosi zimbona egcwele inkazimulo. Uthi ke nathi sinjalo sikulelizwe. Oh hallelujah bazalwane, nathi we are glorious even here in this world. As he is, so we are. Now I don't see anywhere in the scriptures that says uma senza ukuthi siba njalo, kodwa kusho ukuthi yena ngesikhathi esikhethe esikhethela kuye, ngesikhathi esithande esithandela kuye. The previous verse of this same scripture, they will tell you ukuthi uma whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in him and he in God. Uma uke wathi nje uJesu uyinkosi, uyindodana kaNkulunkulu, lithi uNkulunkulu uhlala kuwe, nawe bese uhlala kuye. Ngicela ukukuxoxela, when you are in a matured place, you understand ukuthi wherever you ride, he is riding with you. Masisasebunganeni simcinga ephezulu ekude. Masisasebunganeni siphenya amafu masiyomfuna. But in maturity we know he abides in me, he abides in me and I abide in him. So wherever I roll up, he rolls up with me. If I show up in the interview, I am carrying him. He abides in me and I abide in him. When I execute my task at work, he abides in me and I abide in him. In maturity, bazalwane, you are, oh no, let me say it with the scripture. Uthi by this, verse number 13, uthi by this we know. So in maturity you live in knowing, Mamzondo. You know, even if ungalizwi iphimbo lakhe, kodwa you know. Bazalwane, khona iy'nsuku la uNkulunkulu omuzwa khona ngama-vibes athile, ngama-chills athile emzimbeni wakho. And there are days where you don't feel that. I don't know about you. There are days that I don't feel chills. I don't feel those vibes in my body. I don't feel it. I don't feel it. But in maturity, you just know. Even if I don't feel the chills, he is with me. days when you pray, you can feel that he is, ngiyezwa ukuthi ngathi imithandazo yami ibhodlozile. There are days that you don't feel like that, but in maturity you just know. In maturity uphile ekwazini. Cela utshele usathi zakwathana ekwazini. On Sunday, I said one of the things that makes us not manifest the glory of God is ignorance. If you don't know that you abide in Him and He abides in you, if you don't know, you are so ignorant, and then you won't manifest the glory. But there are days when you wake up, you feel down. When you feel down, doesn't mean He is no longer abiding with you. But in maturity, you know, you know, you know, you know, you know, you know. That is why uJobe uthi, "Ngisasemncaneni bami ngezwa ngokuzwa kwendlebe." Nekhumbula Sunday sithe uma when an heir is still like is a child, he is not different from the servant, from the slave. Akana mahluko nenceku, eh? Kodwa once yakhula, there is a place la ukhula khona. UJobe ngesikhathi esawumntwana wamuzwa ngokuzwa kwendlebe. Kodwa khona la akhula khona wezwakala sethi, "Manje ngiyazi. Now I know. Now I know." There is a position, bazalwane, in maturity where you grow to a level of knowing. Ngicela uphinde utshele usethi Zokuthani, you have to grow into knowing. Angisazi lesi Singisi noma sikhona kodwa ngiyasho mina ngithi you have to grow into a level of knowing. Of knowing. You know I have prayed, He has answered me. I don't feel the vibes, I don't feel the chills in my body, but I know He has answered me. Yeah? I don't have to try hard because I know ngiyazi. Khona isikhathi, bazalwane, la empilweni yakho kuke kuthule khona. Uyabona makuthule. Kuthule impendulo. Kuthule yonke into, kuthule. Bazalwane, kuthule, kuthule. Ube sesigabeni sokuvuka wenza into oyenzayo ngosuku, uphinde uyolala, uphinde uvuke. Ukuyibona impilo yakho mayithule, ingafani nempilo yakho mayimuva. Khona la uzwa ukuthi yazi impilo yami iyamuva, sikwi movement. Kodwa khona isikhathi la impilo yakho ithule khona, it means you are repeating one and the same thing each and every day nje. You wake up, you go to work, you go back home, you cook, you wash plates, you sleep, you wake up the following day, you do the same thing over, kuthule. But in the level of maturity, you know He is with me. Angithi thina abantu sadalwa uNkulunkulu saba sithanda creativity. We get bored by one and the same thing. It bores us, iyasibhora. Yingakho ama addicts ama drugs kuthiwa ufike awacaphuna ama drug okokuqala amenze efile some type of way. Kuthiwa mayesephinda leso sikali esifanayo nonjabulo ngakusasa, still uzofila some type of way. Kuthiwa mase esesiphinda futhi lesi sikali asibe samenza lutho. Then there is when ese-eda esikalini sakhe esinye isikala, athi ukuthi thuthu manje, ngoba lokhu ajwayele ukwenza akusamenzi, sekumbhorile. It is a nature of a human being to get bored easily, get bored easily. We want to be creative. We love a creative life. So masesibhorekile ke bese eyanyusa, anyusa isikali, anyusa isikali, anyusa isikali, kuze kufike la ngisho sonke isikali asinyusayo singasamenzi lutho. Then bese yamuva from lawa kade wadla zame amasha, amasha kunalawa kade wenza nawo aqala menze kanjalo. Then bese kugcina lo muntu kuthiwa useyi drug addict. Uyazi bazalwane bana, if we are immature siba njengama drug addict. Let me. Let me make a practical example. Yabona uSine usukumile uzovula amanzi. We all know Sine, ne? But because we are that kind that wants creativity, we just moved our eyes sonke sawashiftela kuSine. Senibhorekile ukubuka lo la phambi kwenu njengamanje. Right now we want to be creative manje, nibuke enye into, yabo. Sifuna into entsha njalo, sifuna into entsha njalo, sifuna into entsha njalo. That's a i-level yey'ngane leyo. Let me prove to you ukuthi i-level yey'ngane, i-level yey'ngane ithi, "I get bored easily. There must always be a creative thing eyenzakala." That is why uma uya ka-grade R uzofica othisha banama-crayon, ama-crayon ayimbala ehlukile, and they are always making, sketching izinto ezimbala ehlukahlukene so that ingqondo yengane ingasheshi ukubhoreka. Ngakusasa ingane yenziswe okunye ngoba ingqondo. So now nomzalwane-ke ohlala efuna into entsha njalo, who gets bored easily, ukwi-level ye-immaturity. Kwi-level ye-maturity yabantu abadala, you get responsible. So uba ne-responsibility, awufuni creativity just for fun sake. You want to be responsible. So kwi-level yobudala, bazalwane, uma ivesi lithi uthando lwakhe liphelelisiwe lingaka ngingakaliphili lize ligxile kimi, that a scripture I should be reading every day until I become it. So I must not get bored and want creativity. So abazalwane bayayithanda i-creativity ngale ndlela yokuthi that is why ubabona bemuva from pillar to pillar, bafuna something new, bafuna something deeper, ekubeni kwale abathi shallow abakayimasterishi, bafuna deeper, but le shallow they haven't mastered it. Have you mastered knowing that he abides in you, even if you don't feel, even if your body is not giving you some chill vibes, then you just know he is with me? Uyazi ukuthi uNkulunkulu ngisho ngathi bengisathi ke bazalwane, mangabe impilo yakho engathi ithule, ila kusuke kuthestwa khona i-maturity yakho. Uyakholwa yini ukuthi unawe noma ngabe uthule? Uthando lwakhe luphelelisiwe yini kuwe noma ngabe ngathi uthule? You see what made Israelites ukuthi azakhele uNkulunkulu ngesikhathi uMose esanyukile entabeni? Ingoba lapha ezansi kwakunjani? Kwakunjani ezansi, bazalwane? Kwakuthule. Then they wanted fun, they wanted something new, they wanted creativity, they wanted a flow. Then base bakhipha amacici. You see, they were very creative. Bakhipha amacici, bakhipha ama-ring, they were very creative. Bakhipha ama-bracelet, bakhipha ama-necklace, bakha ithole. So they were very busy, they were very busy, ngoba kuyi-nature yomuntu okwi-immaturity ukuthi they want every time khona igama elingibalekelayo, kodwa basuke befuna ukuzivalidate. Yeah, they just want to be, they don't want to validate ukuthi ngempela uNkulunkulu ukhona yini. UNkulunkulu kade ehamba nabo bengambonanga, kodwa mase befuna uNkulunkulu abazomenza njani, abazombona, ngoba kwakuthule ezansi. Bayehla uMose ukwehla, hayibo, sebenoNkulunkulu wabo abamakhile la. uMose uphuma kuNkulunkulu obasavile from Egyptians, uphuma kuNkulunkulu obondlile ehlane, uphuma kuNkulunkulu obaprovidile. Namhlanje mhlawumbe ebusuku ake ngithi uma uzwa ngathi kuthule empilweni yakho, can you just remember that the God who has provided you yesterday, the God who healed you yesterday, the God who gave you that job yesterday, the God who gave you that shelter yesterday, the God who did those things for you yesterday, can you just remember he is with you? He is with you. He is with you. And I want to call you to that place of maturity where you come to God uzomkhonza ngoba uthando lwakhe. Luphelelisiwe kuwe. Can I call you to a place of maturity la uzomkhonza khona, hayi ngoba umkhonzela izinto eziphathekayo, umkhonziswa ukuthi uthando lwakhe. Imagine your life unazo zonke lezi zinto ocabanga ukuthi uNkulunkulu ukukweleta zona. Just imagine it, all these things that you think God owe you, that he is supposed to give you, all that list. If God can check it and give it to you, all of it. Mawucabanga ukuthi ukweleta indoda, akunike indoda. Mawucabanga ukuthi ukweleta umuzi, akunike umuzi. Mawucabanga ukuthi ukweleta iy'moto, akunike iy'moto. Nanoma yini lo ocabanga ukuthi uNkulunkulu ukweleta yona, mangase akunike yona yonke, ngicela ukubuza, isizathu sakho sokuqhubeka umkhonze uyobe usaba naso yini? Isizathu sokuthandaza ke, maybe asiyeke ukumkhonza, asithi ke mhlawumbe ukumkhonza ungaqhubeka ngoba kumnandi esontweni, like dar bazongibona with my new outfit, like I would park my Ferrari outside and I'll be touching my hubby every 5 minutes at church, babone ukuthi senginaye. Like, okay, maybe you will have a reason yokuza esontweni ukuze uzoshow off, but will you have a reason yokuthandaza if your prayer is only about what you want from the list? If the list can be checked out, will you have a reason to pray? Come to maturity where God is God, not because I want something from Him. I'm asking a question, bazalwane. If your prayer revolve around the things that are in your list that you want Him to do for you, if He can do them for you tonight and you wake up tomorrow, you have all of them, will you have a reason to pray? Uyoba naso yini isizathu sokuthandaza? Just maybe ke ngoba uNkulunkulu uhlakaniphile, maybe ulekelela wena njengoba ilist yakho ingakafulfilleki. Phela wena zibuka ilevel owuthandaza ngayo ungakaqashwa, bese ubuka ilevel osuthandaza ngayo ngoba usuqashiwe. So uyacabanga ukuthi uma ingaqhubeka nale list yakho, kusho usenkingeni, uNkulunkulu uzokukhumbula ngoba ngikaphinda akuthole. Hawu, phela wena ngisho umsebenzi wakho usuyi-reason uNkulunkulu yokungezi kuye. Phela wena usuke umtshela uNkulunkulu boldly, "I'm not coming to the meeting ngoba nginjani?" Qedela. Yasebenza. I wish, Kingdom Citizen, we can come la uthando lwakhe lupheleliswa kithi. The Lord, I will put aside everything. There are days where I stay in my house and I think like, yo, I'm very tired. Like, abazalwane will understand. I'm working very hard. I've been working, working, like, ngimangalelwe umbhede engilele kuwo, ungimangalele. Ngisathi ngithi ngiyalala, mamzona, umbhede ungimangalele. Uthi umbhede, ngikhona nje. Ngaba ngikho. Ubani owenza ngaba khona? uNkulunkulu. Manje usukwazi ukuhlala nami uyeke yena. I pray that we come to the maturity la uthando lukaNkulunkulu lupheleliswa kithi khona. That we get sick if we can't spend an hour with God. That we get sick, sizwe sigula. Ukuze indlela ogula ngayo uma umuntu wakho ungambonanga. Mzwana ukwenza, bazalwane, ngathi aniyazitekisha. Niyathanda ukungenza ngathi mina ngazi into zezwe, nina nizazi. Yabo nje manje ngathi ngikhuluma nabantu abahlwithiwe ke. Ngisele mina. Ngisele mina, bahlwithiwe ke bona manje. Ukuze indlela you get sick uma umuntu wakho uthi uyamfonela, umkhumbula, ungamtholi. You dial the number again. Angayibambi. You get sick. That is why you send our message out 2017 because you are sick. I pray that uthando kaNkulunkulu lupheleliswe kanjalo kithi, that we get sick. if we are not spending time with him. You get sick if you are not hearing from him. You get sick if you are not reading his word. You just get sick and say, "I need him now. I need to have a moment with him." That is a matured place. There is a place called maturity where the love of God luphelelisiwe, lungashoti. And that's a charge I want to give you tonight. The love of God must be perfected to us. Please look at your neighbor for me. Tell your neighbor, say, "I pray for you that the love of God may be perfected in you." Then verse number 18 says, once the love of God is perfected, there is no fear in love. Kusho ukuthi once wafika kuleso stage ke bazalwane, awesabi. Awunjani bazalwane? So then asizukukhathazeka ke ukuthi ngibona ngathi izinto ngeke ngizenzeke ngendlela yami, month ending ngizokwenza njani, ngoba ngisasabi. I just know he will take care of it. Oh bazalwane, imnandi leyo ndawo where you know he will take care of it. There is no fear. Bese because fear involves torment. Kusho ukuthi there is no torment. You sleep at night like a child, not knowing tomorrow ngizoyenza kanjani lento, but because uthando lwakhe luphelelisiwe kimi, there is no torment. Kunabazalwane ababa tormented ebusuku mabelele. Angifuni ukukhuluma ngabantu, kodwa khona abantu nje ababatho akumele ube umzalwane othi mayelela uyakhala. Ngiyakubona okukhona ke phela abangcwele, kodwa umzalwane ebusuku elele, in him there is no torment. Uma uthando lwakhe luphelisiwe kuwe, love has no fear. Therefore the fear, if the absence of fear, there is an absence of torments. You know what torment you at night, bazalwane? It's because you are asleep, but your mind, ingqondo yakhe injani? Yenza Thembi, iyabalisa, ibhekile, iyathatha, iyabeka. You are always tormented at night. Awulali nje kahle wena kuze kuse ekuseni ulele wena. Yabo umuntu uma engangena nje endlini uzofika, Mzalwane, ukhuluma nobani ulele? Khona omunye ngaze ngamenza ivideo. Ngangikhathele uye ngiphikisa. Ngathi ngeke. Uye usindisiwe kahle. Uthando lukaNkulunkulu maluphelelisiwe, there is no fear. You are not afraid ukuthi ngizoyenza ngani. You're not, bazalwane, uphelelwa umsebenzi ungabi nayo ifear. Ayikho into engenzeka kuwe bese uba nani nefear, because you know the same God who provided me yesterday, he is still the same God who is with me now. Hallelujah. You're not tormented. Mozoyobhala i-exam awulali wena. Masingangena nje endlini sizofika ngoba uzoyobhala i-exam. Wenza i-economics ulele. Hallelujah. Uma uthando lukaNkulunkulu seluphelelisiwe kithi, we have no fear. The devil may bring anything, we know we are walking in victory. We have no fear, therefore there is no torment. Ngi-applyile. Niyakwazi bazalwane baba, what is this guy name? What is this word? Is it agitated? Agitated. Umzalwane, Agitated. All right, agitated. Agitated. Ngeke ngiphinde ngikhohle, agitated. Uyabona umzalwane maye agitated. Ngishelele ebusuku. Akalali. Soul yakhe, ingqondo yakhe ayilali. Uya kwi-interview kusasa umzalwane usindisiwe. You know he abides in you, therefore he can remind you all things. Let me tell you, once you study, you rest, you rest. He will help you because uthando lwakhe luphelelisiwe kubo. There is a subject that is giving me challenges. There's a module that is, it's not a subject most of tertiary, it's a module. It's not a subject. Subject is subject in high school, a module. There's a module that is giving me a challenge this semester. Mangiqala first assessment, I got about 90%. I was like, "Oh, ngiyacruisa, ngiyacruisa." Second assessment, ayithola 40 bani. Ngathi, "Hayi, ngeke, ngiyayiphinda." Hey, bangiyiphinda 40 bani. And it heated me. Angifuni ukuba namama kanjalo mina. So every time ngizokwenza i-assessment yakhona, the first time I felt very agitated and I was like, "No, I'm a child of God, I'm not supposed to feel like this." Then I studied it. Ngayiplanela sengizoyifunda, sengizoyibhala. Ngeke ngisayifunda days before, ngizoyifunda mase ngizobhala, ngizofunda ngase ngayifunda, ngase ngiyayibhala. Then I got over 60%. I was like, "Yeah, I'm back, I'm back on the game," because fear makes torment. You see, the devil makes you, he ukufaka emgodini nje, umgodana omncane owodwa, then he is done with your mind. Every time sekuwena manje who is sabotaging yourself ngoba ucabanga lokhu ungena kulo mgodi. But child of God, there is a place called maturity la uthando lwakhe mase luphelelisiwe kuwe, you fear nothing, therefore you will never be tormented. Please stand on your feet and give God a hand of praise.